Dan komt hij echt het beste tot zijn recht. Dames en heren, ladies and gentlemen, big applause. Uw grote applaus voor Milan Mes, helemaal uit Noord komen zwemmen. Yes, yes, yes. Oh, it's not so loud. Yes. Hello, my name is Milan Mes. And the first song, normally I choose a lot of songs which all go. Sorry. Doe maar gewoon het Nederlands. Nederlands doen? Nou ja, het gaat allemaal om het huis. It's all about house and housing. En ja, de meeste nummers zijn in Duits, they're in German, Dutch or English. The first song is in German. It's about a bar. It's called Die Kneipe. And my style of music is called gypsy rave, or folk rave, or marching band rave, or I don't know. Strauss rave. You can also. Here we go. Jetzt gehen wir in die Kneipe. Jetzt machen wir Spaß. Jetzt sind wir Brüder und heben unser Glas. Okay, hebt euer Glas. Ja! Wir machen Spaß und wir erheben das Glas. Wir machen Spaß und wir erheben das Glas. Ja, okay! Yeah! Jetzt gehen wir in die Kneipe. Jetzt machen wir Spaß. Jetzt sind wir Brüder und heben unser Glas. Ja, wir heben unser Glas. Okay. My next song is about the backyard, in Dutch, de achtertuin. And how many people can speak Dutch here? Yeah! Oh, quite a lot of them, not all of them. It's in Dutch. It's all about backyards, elephants, opblaaspoppen, inflatable dolls, sex dolls, and frogs. Hopefully you like it. Achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, in de achtertuin. Achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, ja, in de achtertuin, zit in de achtertuin. Met een rare kop, zit in de achtertuin, naast een opblaaspop. Zie daar een olifant in de achtertuin. Wat is hier aan de hand in de achtertuin? In de achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, in de achtertuin. Achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, ja, in de achtertuin. Er vallen kikkers uit de lucht met rode stickers op hun rug. Ze kijken allemaal even stug en slaken samen een diepe zucht. En ook de olifant is niet blij, vervalt in pure razernij. Hij grijpt de opblaaspop bij zijn keel en ziet dat ik me verveel in de achtertuin. Oeh, in de achtertuin, yeah. Yeah. Oeh, in de achtertuin, yeah. Oké. Achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, in de achtertuin. Woe! Achtertuin, in de achtertuin, zit in de achtertuin, ja, in de achtertuin, zit in de achtertuin met een rare kop, zit in de achtertuin met gekwaak aan mijn kop, zit in de achtertuin met een olifant, zit in de achtertuin. Wat een trammelant, yeah! Woe! Yeah! In de achtertuin met een stekker op je rug. In de achtertuin, hey, kijk eens zo stug. In de achtertuin grijpt de pop bij zijn keel. In de achtertuin. next song is also in Dutch. The song Rough is in English, for all you people who like English. But this next song is in Dutch. I'll explain what it's about. It's about having sex on a hobble horse. And that, when you have sex on a hobble horse, that's something you deserve. It's something you deserve. So, have sex on a hobble horse. Bedrijf de liefde op een hobbelpaard. Daar komt-ie. Oh. Almost. This is, yeah, my same semi-acoustic set. And you're gonna hear it. It's all almost acoustic. Bedrijf de liefde op een hobbelpaard. Geef het leven zin, want je bent het waard. Bedrijf de liefde in een diepvriesvak. Tussen een paar bevroren frikandellen en een diepvrieszak, yeah. We gaan van A naar B en van B naar A. Met Bassie en Adriaan. We gaan van A naar B en van B naar A. Op zoek naar de baviaan. We gaan van A naar B en van B naar A. In pimpelbaards ondergoed. We gaan van A naar B en van B naar A. In voor- en tegenspoed. Bedrijf de liefde op een hobbelpaard. Geef het leven zin, want je bent het waard. Bedrijf de liefde tijdens de apocalyps. Ga er eens lekker voor zitten, mensen. En pak gerust wat chips. Ja, kom op, pak gewoon wat chips. Pak gerust wat chips. Ja. Pak gewoon wat chips. In de speeltuin van het leven stond een baviaan zich bloot te geven. En op een schommel nabij elkaar stonden Bassie, ja, Bassie en Adriaan. Bedrijf de liefde op een hobbelpaard. Geef het leven zin, want je bent het waard. Bedrijf de liefde tijdens de apocalyps. Ga er eens lekker voor zitten, mensen. En pak gerust wat chips. Oké, yeah. Pak gerust wat chips. Woe! Pak gerust wat chips. Yeah. Pak gewoon wat chips. All right. Okay, the next song is about a dog. The next song is about the dog. My fascination about barking. You're gonna find out why. I wanna bark just like a dog. I wanna bark just like a dog in the park. I wanna bark just like a dog. I wanna bark just like a dog in the park, yeah. Do you wanna bark just like a dog? Do you wanna bark just like elke daag.